Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a daytoy laeng ti sueldom, lakay? Sa pay gumatangak iti agas ti anakta. Anusam a, ta dayta met ngarud ti nabati. Adu met ti paggastuan idiay opisina. Dakkel met ngamin unay ti naksay, lakay. Sa pay awan bagas ken isu aminen idiay kusina. Ania ngay ngarud? Alangan met a saanak nga agmerienda idiay opisina, ket mabisinak met. Adda la koma agawir tapno agtrabahoak met. Narigat met ngamin ti agawir ken agtagibalay. Saan met ngarud a mabalin a siak ti agawir. Sika met ngarud ti agpadpadidi. Ay, imbag ta nakitaka ditoy dalan. Nangngegko ti saritaanyo iti asawam idi kalman. Ne, ania manen ti nangngegyo, nanang? Ay, kakaasi met ti asawam a mangbenbennat iti sueldom. Apay a kurang ti it-itedmo iti asawam? Sus, alangan met nga itedko amin. Kasanoak pay ngay, nanang? Addan pamiliam. Isuda koma ti ipangpangrunam. Agyamanda ketdi ta ik-ikkak pay ida iti sueldok, nanang. Ay, pagyamananda kadi ti kurang nga it-itedmo? Ay, dika la maasian idiay asawam. Nakaan-anos. Ne, ket uray siak met. Naanusak met, nanang. Saanko met ida a saksaktan. Ay, pudno, saanmo ida a saksaktan iti pisikal. Ngem saan ngata a masaksaktan ti asawam iti kaungganna? Sinungbatam kadin ni Dave? Nagtaer la ketdin daydiay a lalaki. Saanko pay a sinungbatan, gayyem. Ngem, adda met panagayatmo kenkuana, saan kadi? Saanko nga ilibak. Nabayag bassiten nga agar-arem kaniak. Ngem, diak man ammo. Ta kasla saanak pay a nakasagana a mangsungbat kenkuana. No siak siguro ti inaremna, ay, sinungbatakon a. Loka. Imbag ta dimo ngarud inarem. No saanka koma a gayyem, siakon ti mangarem. Mabalin aya met a sika pay a babai ti agarem? Ket ania koma ti dakesna? Uy, sumungad manen ni Dave. Umay ditoy kantin. Adda manen ti manager ta ditoy kantin. Ti parabayad. Hi, girls. Makikatugawak man? Of course. Kaykayatmi a tapno adda agbayad iti snack. Basta agtugawak iti asideg ni Elena, okay laeng a siak ti agbayad iti snack. Mabiit laeng ngarud ta umalisak dita, ta sika ti agtugaw iti asideg ni Elaine. Kakaisuna nga adda agbayad. Oops. Agyamanak. Makatugawko manen ni napintas nga Elaine. Elaine, sungbatam ngaminen a. Siakto ti maid of honor. Ah? Ay, na didak man pagtinnulongan ta amangan no mamatiak kadakayo. Rumbeng a mamatika, ta dayta ti pudno. Nanang, adu kadi ti bagasyo? Umutangak man? Saan kadi a nabiit pay a nagsueldo ni Dave? Dika kadi gimmatang iti bagasyo? Bassit laeng met ti intedna a sueldona, nanang. Gimmatangakkamin iti agas dagiti ubbing. Adda met ngamin nakadamagak a kanayon nga adda kadua ti asawam idiay opisinada. Saan ngata a daydiay met ti dadduma a paggasgastosanna? Ania? Kakaasiak a mangiyan-anay iti sueldona? Idinto ta adda babai a paggasgastosanna? Ay, agridamka met sagpaminsan. Ammok a luklukuennaka ti asawam. Maaramid ngata ni Dave dayta kadakami, nanang? Dua laeng ti anakyo, ngem kurang ti sueldona. Imbag ket diay mapan agtalon no kasta. Mangup-opisina, ngem kanayon met nga umutangka iti bagas. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan, abalayan. Ay, Ay, wen ngarud, abalayan. Ay, ita man pay. Inturong siguro ti panawen ken gundaway nga agsarakta tapno maibagak kenka ti kamali ti anakmo, abalayan. Ha? Ania kadi ti kammali ti anakko, abalayan? Dina sa met it-ited amin a sueldona, ta kanayon met nga umutang iti bagas diay anakko nga asawana. Kakaasi met ti anakko, abalayan. Sige. Ta ibagakto manen kenkuana dayta, abalayan. Imbag met la ngaruden nga agtalon ngem ti mangopisina, ta agbisin met ti pamiliana. Imbag ta immayka pimmasiar ditoy balay. Adda ngamin pakasapulak unay iti kuarta, nanang. Umayak koma umutang kadakayo. Ay, nagsabatkami ken ni abalayan Berta. Imbagana nga agtalonka kano laengen ngem ti mangopisina. Gapu ta saan kano met nga umanay nga aramatenyo ti sueldom iti pamiliam. Huh, awan lat dina malawlawat daydiay a baket. Nagrigat ti agtalon, agmalmalemka a nakakubbo iti kainaran. Ngem kasanon ti pamiliam? Ay, agbisinda la ketdi. Nanang, manganda la ketdi iti mamitlo iti agmalem. Husto daytan. Ngem saan met ngarud. Ay, no awan ti mautang ti asawam, ay, kasanon? Saanen a mamitlo a mangan ti pamiliam. Ay, kunak no adda mautangko kadakayo. Saan met ta sermon met ti naganabko. Innak man laengen. Ay, ay, Dave, pangip-ipanam ngamin iti kuartam aya. Ket ania pay ngay? Iti buksitko a. Ay, nakababain ti inkalablabiden dita. Abay, mayat ti mannalon, ta saan nga agbisin ti pamiliana ngem ti mangopisina. Agsipud ta dayta ti pudno. Mangop-opisina diay nalaing a manugangmo, ngem kanayon a mapan umutang ni Jade nga anakta iti bagas. Ay sus, saan a masapul nga inka pay ilawat dayta. Tapno makadanon iti nalaing a manugangmo a, bareng agnakem. Ammom no sadino ti pagut-utangan ni Jade. Saan kadi nga iti mannalon, alaman? Ay sus, nasaysayaat no ni Dave a mismo ti pangibagaam. Saan ket a no sadino la dita. Ni Dave man wenno saan, isu met la nga isu. Ay sus, sabali a talaga ti kapanunotam. Ni Dave ti inka bagbagaan. Saan ket a siak ta limpio ti utekko. Saan a limpio dayta nga utek no di ket nablaw. Dina ammo ti dumngeg iti pammagbaga. Na, adda aya met mablo nga utek? Apay, adda tulangna ta mablo a kunam? Imbag ta nakaumaykayo, nanang. Mabalin kadi a kaduaanyo bassit dagiti ubbing, ta innak aglaba? Unay ket a rigatmon, anakko. Mannalon la koman ti nakiasawaam. Ni nanang met, daydiay manen ti ibagana. Saan ketdin? No rummuar ti asawam, nakadisdisente. Ngem no kautem ti bulsana, awan met kargana. Ala ketdin, nang. Kitaenyo bassit dagiti ubbing ta nakaturogda. Mapanak aglaba. Immayak ta umayko kitaen dagiti ubbing. Ngem saan nga aglaba ti papanam. Apay, nanang, papanak koma. Aramatem ti kawesko a diak pay inar-aramat. Tapno dinaka mabigbig ti nalaing nga asawam. Ay, dikay maawatan, nanang. Apay koma a saanak nga agpabigbig? Aramatem man met ti utekmo tapno dika mayaw-awan iti tengnga ti aldaw. Ania kadi ti kayatyo a sawen, nanang? Inka kitaen no pudno ti nadamagko. Adda kano kanayon nga ilibre ti asawam iti kantin iti asideg ti opisinada. Inkan, kunak! Didak siguro met mabigbig, ta naka-wig ken naka-sunglass-ak. Kitaek man no pudno ti imbaga ni nanang kaniak. Hello, miss. Mabalin ti agtugaw iti asidegmo? Sige laeng. Bakante met. Agyamanak. Empleadoka kadi iti asideg a pasdek? Ha? Saan. Adda la ur-urayek. No kasta, agpadata. Adda met urayek ditoy. Ditoyda kano nga umay ag-snack. Kasta kadi? Ne, Isuda met daytan. Ay, panawanka pay, a. Innak sabaten ida. Ha? Ni Dave? Ket adda dua a babbai a kaduana. Nagtugawdan. Saanak nga agpadlaw. Saan a bale, ta mangngegko ditoy ti saritaanda. Ne, baket? Addaka met ditoy balay da Jade? Apay, sadino aya ti ayanna? Adda kano biit papananna, binantayak dagiti ubbing. Mabayag kadi iti napananna? Diak la ammo a, ngem nabiit pay met a pimmanaw. Umunaak ngaruden idiay balay. Maaglutokanton, amangan no mabayagan ni Jade. Ket ania pay ngay? Amangan no iyurayko ti lutuek, ngem, sus, maisar-ongka manen ket makimariteska manen iti dalan. A, sino koma ngay ti kamaritesko dita dalan? Ay, ket diak ammo a. Uray saanmo met nga am-ammo ket kamarmaritesmo. Nalabeska met. Ta saan nga am-ammo a tao a lawlawatem. Sika met gayam dayta, Manong George. Yam-ammok kenka ti gayyemko, ni Elaine, ken ti nabiit pay a boyfriend-na, ni Dave. Hello? Napintas ti girlfriend-mo, Brad. No siak ti immuna a nakakita kenkuana, amangan no siak ti boyfriend-na ita. Malasmo, Brad. Siak ti immuna a nakakita kenkuana. Isu a siak ti boyfriend-na. Ne, ne. Nagdardaras met a pimmanaw diay babai a nakatugaw iti asideg itay. A kasla agpalpaliiw. A sino a babai, Manong? Diak metten dinamag ti naganna. Agmaymaysa itay. Inasitgak ket dinamagko no empleado ditoy. Ngem saan met kunana. Amangan no naisar-ong laeng ditoy kantin, a? Kumusta ti napanam? Apay a kasla nagsangsangitka? Diak pay ammo ti sawek, Nanang. Dinak koma pay pagdamagan. Maawatakon ti amin. Pudno ti nadamagko, isu a nasair ti riknam. Ania ngata ti nagkurangak, Nanang? Isagsaganak met amin a kasapulan ti asawak, sakbay a mapan agtrabaho. Saan a sika ti ayan ti parikut, anak. Ti asawam ti ayan ti parikut. Saan a mapmapnek. Bay-amon a pumanaw, ta dina met laeng maited amin a kasapulanyo. Ay-ayatek ti asawak, Nanang. Diak kayat a madadael ti pamiliami. Nga uray luklukuennaka. Ikagumaak a saan a madadael ti pamiliak, Nanang. Kasano koma ket addan pangisuksukatan ti asawam kenka? Adingko, napintas ni Elaine a gayyemmo. Apay a dimo imbagbaga nga adda gayam napintas a gayyemmo? Dika met nagdamdamag. Nabiitda pay a naaddaan iti relasion, kunam sa met. Wen. Ammok koma a kursunadam ta impasiarko ditoy balay. Nakayawanak iti gayyemmo. Damok la a nakita, ngem addan naisangsangayan a riknak kenkuana. Awisek man ngarud ditoy balay? Ania ngata ti rasonta tapno maawismo ditoy balay? Ah, ammokon, Manong. Ibagata nga ilagipta ti birthday daydi Nanang. Adda met gayam utekmo, adingko. Adda iti banio ti asawak. Kitaek man ti contact number ti agnagan iti Elaine iti cellphone-na. Jade! Nabatik ti tualiak. Iyawatmo man. Mabiit laeng. Umayen. Darasem a, ta maladawakon. Adda ita. Nakitakon. Nayakarkon iti cellphone-ko ti numero daydiay a babai. Innakon tapno saan a makadlaw. Ayanmon ngay, nagbayagka met. Umayen! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masuron ni Baket Berta no makitkitana a mapan umut-utang ti anakna iti bagas. Iti maysa nga aldaw, imbaonna ni Jade a mangtakuat no pudno ti nadamagna nga adda babai ni Dave. Napan ngarud ni Jade iti kantin nga ayuyang da Dave, ket natakuatanna a pudno ti amin. Ngem saan a nagpadlaw daytoy. Innala ni Jade ti cellphone number ni Elaine babaen iti cellphone ni Dave. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda ita, nakopiakon ti numero ti cellphone ti babai. Innakon ited ti tualiana tapno saan a makadlaw. Ayanmon ngay, nagbayagka metten. Umayen! Oh, adda ita ti tualiam. Innak metten isagana ti lamisaan tapno saanka a maladaw a kunam. Sige, sumarunoakon. Sinalbag daydiay a manugangmo. Mabalin la koma a pagtalawek ket pagtalawek laengen. Nay, ania manen aya ti pagpupudotam? Nadamagko nga adda babai a pagmamauyonganna. Ahay, abangan met no pammadakes laeng dayta. Ania a pammadakes? Imbaonko ni Jade a mapan mangtakuat. Isu ti napananna idi kalman. Ket adda kadi natakuatanna? Nakita ti dua a matana nga adda babai nga iliblibrena iti merienda. Imbaga ti maysa kadakuada a kaayan-ayatna kano ti nasao a babai. Ay, ti awanan bain. Masapul a maguped dayta a relasion. Kaasi met ti annakda. Uray no maguped, kasano no aramidenna manen? Ania ti adda nga aramidem ita? Baybay-am kadi lattan a luklukuennaka ti asawam? Masapul nga agtanangak, Nanang. Diak kayat a madadael ti estadomi nga agasawa. No siak ti sika, ipungotko ti babai. Nanang, madi ti eskandalosa. Saan a maurnos ti aniaman a parikut babaen iti pudot ti ulo. Ay, diak man ammo kenka. Agdadata la ngaruden a sika ti biktima, dika pay la aggunay. Adda napanunotko nga addang, Nanang. Ngem nasayaat daydiay a wagas. Saan nga babaen iti pudot ti ulo. Ay, diak man ammo kenka. Ngem no dika pay la aggunay, agbalawkanton, awanton ti asawam iti dennayo nga agiina. Bay-andak koma pay, Nanang. Pangaasiyo, ta saankayo nga agaramid iti dinudursok a wagas. Ay, makapasuronka met. Innak man laengen. Mabalin kadi a kalpasan ti opisina, ket inta met agpasiar, sweetheart? Okay, ngem mabiitta laeng, a. Ta imbaga ni Mami nga adda kano sangailimi. Masapul nga addaak idiay balay inton sumangpet ti sangaili. Kasta kadi? Sa pay adda koma papananta. Inton maminsan laengen. Naudika met ngamin a nangibaga. Nabayag a saanmi a nakitkita ti kabagianmi a sumangpet. Sige. Inton Domingo, ta awan opisina. Inta agpasiar. Wen, sweetheart. Kaduata kadi ni Mercy? Saanen, ta adda kano papananna. Ag-out of town date ta a dua. Agasem ta out of town date. Wen a, damo a date ta. Masapul a naragsak ken nakalalagip ti damo a date ta. Daytoy la kadi ti itedmo kaniak a sueldom, lakay? Anusam, adda ngamin papananmi inton Domingo. Napateg unay. Ni, saan met nga aldaw ti opisina ti Domingo, a? Intayo ketdi makimisa kadagiti ubbing. Adda pangibaonan ti kompania kadakami. Adda seminarmi. Seminar iti aldaw ti Domingo? Ay, wen gayam. Apay a naladawka manen a simmangpet? Kua, adda inaramidko pay idiay opisina. Sakbay a nagawidak. Madlawko ngamin a kanayonka metten a maladaw nga agawid, lakay. Adda kanayon nga overtime. Ah, kasta kadi? Di ngumato met ngarud ti sueldom no kanayon ti panag-overtime mo. Nay, nakaumaykayo met, Basang. Kibkibinem ta maysa nga anakmo. Idinto ta saklotmo ti maysa. Kayatkayo ngamin a makasarita, Tatang. No mabalin, pagaw-awirek pay koma ni Nanang, ta innak man met padasen ti agbirok iti trabaho. Kurang ngamin ti sueldo ni lakayko. Ket, ania koma a trabaho ti serkam, anakko? Saan kadi a sigud a beauticianak, Tatang. Nalaka ti sumrek ita kas beautician. Ken adu met dagiti gagayyemko nga adda parlorna. Masiguradok a kayat ni nanangmo, basta ibagam nga ikkam iti kuartana. Ay, wen a, Tatang. Masapul nga ikkak a, ta kaasi met no agawir. Wen, basta dayta ti ibagam ken ni nanangmo. Alisto daydiay. Agawirak, ngem dayta bagim pay ti papintasam. Ayosem met ta buokmo, ken agpapintaska met. Ni Nanangen, apay, nalaadak kadi unayen? Ay, saan met. Ngem gapu ta impamaysam ti mangas-asikaso iti asawa ken annakmo, binaybay-am ta bagim. Isukatnaka payen ti asawam. Sige, ta agpapintasak met ngarud, Nanang. Ala, innak ngaruden idiay parlor a pagtrabahoak. Ammoyo, nangato ti sueldok idiay, ta high class daydiay a parlor. Inrugim kadin ti addang nga aramidem para iti karelasion ti asawam? Naalakon ti cellphone number na iti cellphone ni Dave, Nanang. Ania koma ti aramidem? Ka-textmate mo? Basta, dikay agdanag. Ngem masapul nga agtanangak laeng, Nanang. Sika kadin dayta, anakko? Bagbagaymo ti pukismo ken pannakaayosmo ita, a. Mayat kadi met laeng, Nanang? Mayat, anak. Masiguradok nga agmulagat ti asawam no makitanaka inton sumangpet. Unay ket ta agmulagaten. Kagpayso met. Sige, ta agawidak metten. Addaka metten a kadua dagiti ubbing. Sige, Nanang, ket agyamanak iti panangaw-awiryo kadagiti ubbing. Madamdamanto laeng addan ti asawam. Dina ammo a nagbaliw ti ayosmo ita. Pimmintaska ngamin a naggapu iti parlor. Agpayso, Nanang. Hello, sweetheart. Immawagak ta ipalagipko ti out of town date ta inton Domingo. Wen, sweetheart. Ngem saan ta unay a masapa. Ta adda pay nasken nga aramidenmi kada Mami. Okay. Sakbay ti alas 12. Agkitata idiay kantin, ha? Wen, sweetheart. Aginnurayta idiay. Itulodmi pay ngamin ti sangailimi, sakbay nga umayak idiay. Okay, sweetheart. Masiguradok a naragsakta idiay papananta. Sapay koma, sweetheart. Damo a date ko naman. O, sige ngarud. Bye, sweetheart. Saan nga ammo ni Dave nga addaak iti batog ti tawa idi adda inawaganna. Ket nangngegko ti saritaanda. Ag-out of town date da kano. Saan a mabalin daytoy. Masapul nga awagak daydiay nga Elaine. Hello? Asino da kadi? Miss, sapay koma ta saanak a makaistorbo. Napateg ngamin ti ibagak kenka. Ania kadi ti ibagam? Ken asinoka? Sakbay nga ibagak ti naganko, ken no asinoak, kiddawek a sapay koma, ta no kasano ti kinapintasmo, kasta koma met ti kinasayaat ti pusom. Ha? Ania kadi ti kayatmo nga ibuksilan? Adda ngamin dagiti banag a pakaragsakantayo, nga makapasakit gayam iti sabali. Dika maawatan. Mabalin kadi nga agsarakta tapno agkinnaawatanta? Sige, ita met laeng. Ibagam no sadino ti pagsarakanta. Awan opisina iti Domingo. Ibagam ken ni Elaine a gayyemmo. Ta iti dayta nga aldaw, ti pannakaangay ti palagip ti birthday daydi nanang. O sige, ta dayta ti ibagak kenkuana. Masapul a makombinsirmo nga umay ti gayyemmo. Isu ti kangrunaan a bisitata. Kasano no umay met ni Dave? Umay ngata nga uray saan a naimbitaran? Ania kadi ti panggepmo ken ni Elaine? Addaanen daydiay iti kaayan-ayat. Ladingitek nga ibaga daytoy, adingko. Ngem awan panagtalekko ken ni Dave. Pagkunaam met, Manong. Diak man ammo. Ngem kasta ti mariknak. Kasla saan a mapagtalkan ti panagkitak kenkuana. Rummuarka kadi, anak? Wen, Nanang. Makisinnarakak iti pagmamauyongan ni Dave. Saanka ngata a maisagmak? Nasingpet met ti panagkitak iti daydiay a babai. Saan ngata a singpet kitem? Saan met siguro, Nanang. Kasaritak, ta ibagak ti pudno nga adda asawa ni Dave. Rumbeng laeng. Amangan no makapanda iti ibagbagada a papananda. Inton kuan, dinakan sublian. Saan a mabalin, Nanang. Uray koma no awan anakmi. Siak pay laeng ti asawa ni Dave, Nanang. Nakasagana aminen nga usarentayo inton Domingo. Ita pay laeng, awagamon ti gayyemmo tapno saan a maikompromiso iti sabali. Wen, Manong. Amangan ketdi no malagipda ti ag-date ken ni Dave. Narigaten. Awagam ngaruden a. Amangan no maudika a mangawag kenkuana. Saanda a rumbeng nga ag-date. Kasano no nalpasdan a nagtulag? Awagam ketdin, adingko. Awan ti adu a saludsod. Ala man laengen. Ngem no adda date-da, malasmo a simmabeng. Hello, gayyem. Nakaawagka man? Adda ngamin okasion ditoy balay inton Domingo. Sika ti kangrunaan a bisitak. Apay nga ita laeng nga ibagam? Adda date-mi ken ni Dave inton Domingo. Ag-out of town date kami. Ania? Kasano ngaruden ti okasion ditoy balay? Saan kadi nga iti sabali laengen nga aldaw, gayyem? Ha? Mabalin aya met? Ay, nagsayangen. Sige, ta adda pay kasaritak a tao. Bye, gayyem. Apay ti bag nga imbatim ditoy balay? Adda met kargana a kawes. Ne, apay a pinakibianganyo, Nanang? Aramatek dayta iti seminarmi inton Domingo. Ay, masdaawak. Ta apay a ditoy pay balay ti nangibatiam? Saankayon nga agdamag, Nanang. Umaykonto lattan alaen inton Domingo. Ay, seminar kadi a talaga ti papanam? Wenno? Ay, kasla ngamin inlimedmo ken ni baketmo. Nanang, ammo ni Jade nga adda seminarko inton Domingo. Saankayon nga agatap. Ay, saanak koma nga agatap no saan a ditoy balay ti nangikkam kadagiti badbadom. Agyamanak, ta addaka ditoy nagtulaganta a restaurant, Ading Elaine. Kasano nga am-ammonak? Ken asinoka? Nangnangagkon ti naganmo. Ken nakitakan iti kantin iti asideg ti opisinayo. Empleadoka kadi iti asidegmi, ta kunam a nakitkitanak? Apay a dika nakitkita? Saanak nga empleado. Ta saanak nga agtrabtrabaho. Adda dua nga annakmi iti asawak, ket siak ti mangas-asikaso kadakuada. Kasta gayam. Apay ngarud nga inawagannak? Ania ti importante nga ibagam? Rumbeng a maammuam daytoy, tapno saanka a mailaw-an. Mailaw-an? Apay koma a mailaw-anak? Mailaw-an iti saan nga umno a lalaki. Maymaysa laeng ti kaayan-ayatko. Saanakto a mailaw-an iti kaanoman. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Dave ti kalikagum ni Jade nga agpasiarda koma kadagiti annakna. Impambar ni Dave nga adda seminarna. Ninamnama ngarud ni Jade a saan a matuloy ti date-da. Kabayatanna, kinasarita ni Baket Carla ni Dave nga anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a masapul nga ibuksilak a naimbag, anakko. Ammok nga ammom ti kayatko a sawen no adda panunotmo. Nanang, nakaammoanyo kadi iti dayta? Awan palimed a dinto lumtaw. Uy, maammoak laeng no asino ti nangpardaya kaniak. Diak la ammo a sawen. Panangpardaya kadi ti panangibaga iti pudno, anakko? Imbag ketdi a, ta nailisika iti pagbasolan. Apay koma a pagbasolan, nanang? Maiparit kadi ti agragsak? Apay, nasayaat kadi ti riknam nga agragsak, nga uray adda agsaksakit ti nakemna? Asino koma met ngay ti agsakit ti nakemna, nanang? Ay, kurang sa ti andar ti utekmo, anakko. Ha? Saan kadi nga agsakit ti nakem ti pamiliam no maammoanda nga adda kasukatda dita pusom? Makisinnaraka kadi pay ken ni Dave idiay opisina, gayyem? Diak kayaten a makita ti panagruprupana, gayyem. No mayatkayo iti isingasingko, ag-resign-kayo laengen iti trabahoyo. Ta iti opisina iti asideg ti pasdekmi ti pagtrabahuanyo. Adda kadi bakante idiay, Manong? Nasao kaniak ti gayyemko nga agkasapulan iti dua a kaduana iti opisinana. Nalaingkayo met a dua no maipapan iti computer. No sigurado la ketdi a maawatkami, o, ag-resign-kamin a dua idiay opisina. Sige, ta awagak ti gayyemko. Ibagak nga adda dua nga irekomendarko. No sigurado la ketdi dayta, sidadaanak nga ag-resign iti sigud a trabahok. Diak kayat a makita ti lalaki a nangloko kaniak. Apay nga inawagannak pay laeng? Ania ti ibagam? Sweetheart, pangaasim, agsaritata koma iti personal. Dinak awagan iti sweetheart, ta saan a nasudi ti panagayatmo. Pagkunaam a saan a nasudi ti panagayatko kenka. Ha? No kabaelam nga isukat ti asawam, kaawatan a kabaelannak met nga isukat. Asino ti nangibaga kenka nga addan asawak? Apay a dimo imbaga kaniak nga addan asawam? Ay, kua, Elaine, diak ngamin kayat a mapukawka. Isu kadi nga inulbodannak? Kasta kadi? Saan. Saan a kasta ti panggepko kenka, Elaine. Dimon ipilit ti kayatmo, ta agdadata nga addan pamiliam. Elaine, pangaasim. Dinak koma pagtallikudan, ken pangngaasim ta dinak koma guraen. Maysaka nga ulbod! Saan a gapu ta kayatka a papanawen, anakko. Ngem agawidka koman. Adda asawa ken annakmo a mangur-uray kenka. Mapanak pay idiay opisina inton bigat, nanang. Agawidakto iti kamalemanna. Ania kadi pay la ti nagkurangan ni Jade kenka, ta pinanggepmo a liputan? Nanang, nagayatak laeng. Nga uray dayta nga ayat ket makuna a basol? Ania ngata met ti mariknam no madamagmo nga adda mangarem iti asawam? Nasingpet ken napintas ti asawam. Nanang, Saanko met ida nga isuksukat a. Ay, uray saanmo nga isukat a kunam no naynayonam met. Ay, asino met ti babai a di masaktan no madamagna a naynayonam? Dinanto maammuan. Ulitek kenka ti nalpaskon nga imbaga. Awan ti palimed a dinto lumtaw. Laglagipem koma dayta, anakko. Inawatdan ti resignation letter ta. Mapantan idiay imbaga ni Manong a papananta. Darasenta ti pumanaw. Diak kayat a makitanata ni Dave ditoy ruar ti opisinatayo. Ania koma no makitanaka? Awan met basolmo kenkuana? Diak kayat nga asitgannak ti awanan bain a lalaki. Nagpammarang a baro. Uray siak, diak ninamnama nga adda gayam asawana. Sayang a kinataer. Imbag la ketdin ta saan a siak ti inaremna. Nailaw-anak ket koma kenkuana. Talaga kadi a kursunadam ni Dave, gayyem? Idi. Ngem, iti kasi a galadna. Hay! Uray kukuana laeng ti taerna. Awan met ti umay kada Elaine ken Mercy ditoy kantin. Ay, ti nasayaat, padasek man ti mapan agdamag no addada pay laeng idiay uneg. Ay, nag-resign-da kano metten. Elaine, ayanmo kadin? Kayatka a makita. Nasisingpet dagiti kaopisinaanta ditoy. Wen ngarud, gayyem. Imbag la ketdin ta adda immalisanta a dagus. Wen ngarud. Elaine, sapay koma ta agnanayon ti panaggayyemta. Tapno agnanayon met ti panagkadkaduata. Ania ti kayatmo a sawen, gayyem? Agnanayon met ti panaggayyemta. Sapay koma ta maikariak nga agbalin nga ipagmo. Kasta ti kayatko a sawen. Ah? Kunak la ketdin no ania itayen ti ibagbagam. Hay, piliaka a talaga. Ngem saan met a dakes ti imbagak, saan kadi? Agpanunotka a naimbag. Bay-am, panunotek a naimbag. Saanak a mangrabrabak, gayyem. Pudno ti imbagak. Nay, saan met a natuloy ti seminar ni Dave? Ania koma ngay ti matuloy? Ket awan met gayam seminar a maangay. Rasonna laeng daydiay. Ania? Ne, napananna ngarud no kasta? Idi saan a nakisinnarak ti babai a ka-date-na koma, nagawid idiay balay ni abalayan Carla ket idiay a nagpasanaang. Ay sus! Ania manen dayta a tsismis? Saan a tsismis, ta pudno. Inunaan ni Jade a binagaan diay babai nga adda asawa ni Dave. Isu a saan a nagpatuloy iti date-da koma. Ah. Ay, sus, Apo, aya. Ne, adda babai a makidate koma ken ni Dave? Wen, ta nagpamarang a baro pay. Aginnasideg sa kano ti opisinada. Ay, sinalbag a Dave. Inton kuan, mapateltelak ti lukaw. Imbag man ta nadanonkayo a dua ditoy. Ket, kumusta met ti kabarbaro nga opisinayo? Okay laeng, Manong. Agyamanak unay, ha? Gapu iti insingasingmo, isu nga addan trabahomi a sabali. Awan aniamanna. Ket sapay koma, ta mataginayon a nasayaat dagiti kaopisinaanyo. Namnamaek dayta, Manong. Saankami met nga ap-apera ken ni Mercy. Pudno dayta. Ammok a nasingpetkayo a dua. Dayta ti kangrunaan a raemek kenka, Elaine. Ken napintaska. Nalabes sa met dayta a panangpatiray-okmo kaniak, Manong. Saan a patiray-ok daydiay, adingko. Pudno ti ibagbagak. Di uray agdamagka. Asino ngay koma ti pagdamagak? Siak. Ha? Ket amin a damagem, wen amin ti sungbatna. Wen ngarud ti sungbatmo no damagek a luklukuennak, Manong? Ha? Sika met, namaysaannak a. Ngem saan ngamin a dayta ti damagem. Naglimpio kadin ti utek ti kulkol ti panunotna nga asawam? Unay metten ta kulkol nga utek nga ibagbagayo, Nanang. Saan ketdin? Limpio kadi ti panunot ti tao nga agbirok pay laeng iti sabali a babai ket adda la ngaruden asawana? No nailaw-an ti asawak, ukodek iti limpio a dalan, Nanang. Huh? Agpadakayon sa met a saan a limpio ti utekna, Jade. Kasta ti nasudi a panagayat, Nanang. Ukoden iti nasayaat a dalan no sumiasi ti asawa. Saanka a maawatan. Kitaek man no ania ti pagbanagan ti kasta a galadmo. Saan nga abaken ti kinasayaat ti kinadakes, Nanang. Agdadata la ngaruden ti kinamangliliputna. Dimo pay la ket ngarawngawan tapno agnakem. Ad-addan a madismaya no aramidek dayta, Nanang. Ad-adda a maiyabog nga umadayo ket agbasol. Hello? Asinoda kadi? Kayatko laeng ti agyaman kenka, ta saanka a nailaw-an iti asawak. Saanka a nagpatuloy iti date-yo. Diak kayat ti mangdadael iti pamilia ti akinpamilia. Dayawenka unay, adingko. Nasayaat ti panagpuspusom. Pimmanawak iti sigud nga ayanko nga opisina. Immalisak tapno saankami nga agkita iti asawam. Sapay koma, ta makasarakka iti lalaki a nasudi ti panagayatna, adingko. Ket, kumustakayo itan iti asawam? Naliday ti asawak gapu iti pannakapaayna kenka. Idiay balay ni nanangna pay laeng ti nagawidanna. Imbag la ketdin, ta nagsaritata sakbay ti date-mi koma, Manang. Ket agyamanak met kenka, ta pinatgam ti kiddawko a liklikam ti asawak. Desenteak a babai. Diak kayat ti makiinnagaw iti kukua ti sabali. Ammom kadi a masursuron kenka ti nakaikamangam? Naammoanda ngamin ti inaramidmo. Huh! Ket no kasla signal ti lapayag daydiay a baket. Kasla bigao ti kalawana. Ay, mapabasolmo kadi? No sika ti babai ket ni Jade ti lalaki, ket aramidenna ti inaramidmo, naragsakka kadi? Nanang, saanto a maaramid ni Jade dayta. Saan pay ita. Ngem no baybay-am ida a kas iti ar-aramidem ita, ay na, ay, ibagak kenka, anakko, tao ti asawam, saan a santa. Oh, nagadu la ketdin a nasaoyo. Agawidak man laengen. Rumbeng laeng nga agawidka. Aramidem ti pagrebbengam iti pamiliam. Ay, wen, Nanang. Agawidakon. Orasen ti pannagawid. Itulodkan idiay balayyo, Elaine. Kasano ni Mercy? Agmaymaysa kadi nga agawid, Manong? Makikuyog kadata. Ngem ituloddaka pay nga umuna. Ah? Imbag man, adda payen para tulodko. Pakaragsakak ti mangitulod kenka. Ket sapay koma, ta dinak kauma. Saankonto a kauma ti nasingpet a kabsat ti gayyemko. Agyamanak iti panangibagam a nasingpetak. Agpayso met, Manong. Nagasat ti gayyemko, ta addaan iti kas kenka kasingpet a kabsat. Ala, intayo ngaruden. Umayen ni Mercy ditoy ayanta. Nagawid kadin ni Dave idiay balayda? Saan pay, ta naggapuak idiay balayda Jade. Ah, idiay ket balay ti inanan ti pagaw-awidanna. Ay, diaske a lalaki. Isu ngarud nga imbagak a kulkol ti utekna. Ibaga pay la ket ni Jade a maawatanna ti asawana. Ay, naanus unay ti anakta. Ala, sapay la koma ta makaamiristo ni Dave ket sublianna ida nga agiina. No siak ni Jade, bay-akon nga agtalaw. Ay, dika man met. Bakbaketanka a sabali met ti panagut-utekmo. Maruam ti lalaki a mangpasakit iti asawada. Dimo isuro ti anakmo iti saan nga umno. Kayatmo kadi a marakrak ti pamiliada? Asino koma met ngay ti mangayat iti rakrak a pamilia? Ngem daydiay met a lalaki ti nagaramid. Imbag ta simmangpetkan, apay nga idiay balay da Nanang ti nagawidam? Ha? Ay, kua. Mariribukanak ngamin. Kayatko ti agmaymaysa. Naragragsakka kadi idiay ngem ditoy balay? Saan a ragsak ti napanak idiay ayan da Nanang. O, sige, ta innak pay agluto. Adu ngamin ti tao idiay parlor. Isu a medyo naladawak a simmangpet. Sige. Oh, saannak nga inapa ti asawak. Pudno kadi daytoy? Saan ngata a mangal-ala laeng iti tiempo tapno apaennak? Lakay, adda natimpla a kape. Umayka agkape. Kape, kunam? Wen, makakapkapeak ngamin, isu a nagtimplaak. Umaykan, ta agkapeta. Oh. Nakakaskasdaaw daytoy a mapaspasamak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Dave ni Elaine, ket binabalaw daytoy ni Elaine. Gapu ta naliday ni Dave iti pannakapaayna ken ni Elaine, idiay balay ti inana ti nagawidanna. Saan met nga inayonan ni Baket Carla ti anakna. Iti met ayan da Elaine, inrugi ni George ti nagrayo kenkuana, babaen iti panangitulodna kenkuana kalpasan ti trabahoda. Kabayatanna, nagawid ni Dave idiay balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kape, kunam? Wen, lakay. Makakapkapeak ngamin, isu a nagtimplaak. Umayka ta agkapetan. Oh. Apay a kastoy ti mapaspasamak? Oh, ti nasayaat, umasidegak iti ayanna. Oh, apay nga awan gaganay gayam? Adda kadi nasakit kenka? Ha? Awan, baket. Ala, agkapeta man ngarud. O, sige. Ay, wen gayam. Ania kadi ti kayatmo nga ilutok a masida? Ha? Kua, uray ania ditan, baket. Kayatko amin nga ilutom. Simrek kadin iti trabaho ti nalaing nga asawam? Kapanpanawna, Nanang. Mabalin kadi a diyon gurguraen ti asawak? Masdaawak man kenka. Awan aniamanna ti inaramid ti asawam? Ti kinababaerona? Apay a kastaka? Nanang, saan a maurnos ti problema no idalan iti pudot ti ulo. Namnamaek nga ulitenna manen ti mangloko kenka, ta dimo met ikkan iti pagnakmanna. Mamatiak met a babaen iti kastoy nga ar-aramidek, dinak panawan wenno isukat ti asawak, Nanang. Kasta ti nasudi nga ayat. Biddut dayta nga imbagam. Ikkam iti pagnakmanna tapno madidigra. Saan a panangdidigra ti ipariknak kenkuana. No di ket panangipateg tapno agbaliw, Nanang. Saanka a maawatan. Kasano koma nga agbaliw? Agbaliw a, gapu iti kinababaerona, Nanang. Agriingka man iti panagtagtagainepmo, Jade. Imposible ta ibagbagam. Awan ti imposible no buyogan iti kararag, Nanang. Nay, apay a kasla sippit ti parot ti subsubmo? Sus, mabalin a siluan ti kaatiddognan. Ania a kasla sippit ti parot? Agpayso met, nagatiddog. Ha? Masuronak man iti kuna ni Jade. Pagbaliwenna kano ti babaero nga asawana. Ay na, bay-am kadi latta. Addakanto la a makibibiang iti planona. Apay koma a saanak a makibiang ngay ket anakko ni Jade? Kas koma ita, siak ti makatulong kenkuana. Awan mangbantay kadagiti annakna no awanak. Ania ngay ngarud? Anak ken appokom ti makasapul kenka. Isu ngarud a ti koma isingasingko kenkuana ti patienna. Ay na, adda panunot ti anakmo. Bay-am nga aramidenna ti planona. Nagpadaanyo la nga agama. Makapasuronkayo. Gayyem, awan kadi pay namnama nga agipagtanto? Ah? Saan nga imposible dayta, no makitak la ketdi a nasudi ti panagayat ti kabsatmo. Masiguradok a napudno daydiay kenka. Awan pay ti ammok nga inaremna. Sika laeng. Iti daydiay nga edadna, awan pay? Nariing sa laeng ti pusona idi nakitanaka. Nalabes met daytan gayyem. Kayatmo a sawen, nakaturog ti pusona? Wen a. Ngamin, ita laeng a nakitak nga adda pagduyosanna. Saanmo met a banbantayan a kanayon ni manongmo. Ngem saan nga ugali ni Manong ti agisekreto kaniak. Isu a, wen kunamon ta mayatka. Ha? Manong, adda namnamam ken ni Elaine. Pagkunaam met, amangan no nasayaat laeng ti pannakilangenna kenka, ta gayyemnaka. Saan man. Kunana a paliiwennaka kano, no napudnoka met laeng kenkuana. Aramidek ti amin tapno ayatennak ti gayyemmo. Wen, Manong. Nasakit pay laeng ti nakemna daydiay gapu iti panangloko kenkuana ni Dave. Siak ti mangpunas iti sakit ti nakemna. Nasudi ti panagayatko kenkuana. Ti nasudi a panagayat, makagun-od iti balligi. Sapay koma ngarud, adingko. Iti kasdi a kinasingpetna, saan a rumbeng a saktan. Pudno ta kunam, Manong. Saanka kadi a sumrek ita? Aldawen ngem nakaiddaka pay met. Ay, malaminak ken nasakit ti ulok. Ha? Aggurigorka kadi? Nan ta dapadapenka man. Ni, nabaraka met nga agpayso. Agurayka ta innak mangala iti agas ta agtumarka. Oh. Nadungngo latta ti asawak iti laksid ti inaramidko a panangloko kenkuana. No sabali laeng a babai, amangan no pinanawannakon. Oh, adtoyen ti gatas ken agasmo. Uminumka pay iti gatas sakbay nga agtumarka. Agyamanak, baket. Awagak di kaduak idiay parlor, ta lumanganak pay ita. Nay, addaka pay met ditoy balayyo. Dika pay met nakarubbuat. Saanka kadi a sumrek idiay parlor ita? Lumanganak pay laeng, Nanang. Aggurigor ngamin ti asawak. Aggurigor? Apay, ubing aya ti asawam ta masapul nga ilanganam? Ni Nanang met, panawak ketdin no aggurigor. No sika ngata ti agsakit, aglangan ngata diay asawam? Nanang, mangegnakayo. Adda laeng dita kuarto. Uray mangngegnak a, ta husto laeng met ti ibagbagak. Agyamanak ta immaykayo, Nanang. Ikkankayo laengen iti pakitiendayo. Inkayon makitienda iti para kadakayo ken ni Tatang. Ay, adda kadi kuartam dita, anakko? Adda. Isu ngarud nga ikkankayo iti pakitiendayo. Gumatangkayo metten iti naimas a sidaenyo ken ni Tatang. Agyamanak, anakko. Nasingpetka talaga. Uray maymaysa ti anakko a no kas kenka. Ay, sika met ti masabatko, abalayan. Papanam kadi? Innak man met makitienda. Inikkannak ti anakko iti pakitiendak. Manipud inaw-awirko dagiti ubbing, diak pay ngamin nagpalpalengke. Ay, ket, asino ngay ti nangawir kadagiti ubbing, abalayan? Saan gayam a simrek ti anakko, ta bantayanna ti masakit nga anakmo. Ania? Ay, masakit ni Dave, abalayan? Wen, abalayan. Isu a naglangan ti anakko. Ngem no ngata met ti anakko ti agsakit, aglangan ngata met ti anakmo? Ha? Ay, diak ammo, abalayan. Mabalin siguro a kasta? Ay, awan lat ammok. Siak siguro a ti ayabanda a mangasikaso iti anakko no agsakit. Ay, sapay la koma a ta saan nga agsakit, abalayan. Iyadayo koma ti Apo ti panagsakitna. Nay, kunak man no napanka nagawer. He, addaka metten. Ken, ne, ne, ne. Adda pay awitmo. Inikkannak ni Jane iti itiendak. Saan a simrek ta bantayanna ti asawana nga awanan bain. Ay, apay a bantayanna? Apay, pumanaw manen? Aggurigor ti loko. Ay, baket? Ikkadem kadin ti guram iti manugangmo. Saan a nasayaat dayta. Nasayaatak no nasayaat ti tao. Ngem no kasdiay, ay, kagurak. Ay, apay? Kastaka aya? Nasayaatka aya iti padam a tao? Tomas! Kumusta ti asawam, balasangko? Nabara pay laeng, Nanang. Ngem nagtumaren iti agas. Ay, imbaga ngamin kaniak ni abalayan nga aggurigor. No saan latta a bumaba ti gurigorna, ipankon iti ospital, Nanang. Ay, sapay koma a ta denggenna ti agas. Ay, saan koman a masapul nga ipan iti doktor. Bareng a, Nanang. Ipagnanan sa met ngamin ti gurigor. Uray diay kaarrubatayo, aggurigor kano. Ay, wen ngarud kano, balasangko. Ala man ngarud, ta innak kitaen iti kuarto ni Dave. Kumustakan, anak? Saankan a nakatrabaho? Uray ti asawam, naglangan a di naoras. Nasakit ti ulok, Nanang. Malamminak pay. Imbag a, ta nasingpet ti asawam. Uray saanka a nasayaat kenkuana. Wen ngarud, Nanang. Ngem ti katugangak a babai, madlawko nga adda gurana kaniak. Saanmo a mababalaw diay tao. Ngamin, anakna ti linukom. No apay met ngamin a kasdiay ti diar ti katugangak a babai. No awan ti inaramidmo a madi, anakko, awan met ti madamagna. Elaine, awan kadi pay sungbatmo iti ibagbagak kenka? George, ikkannak koma pay iti sumagmamano a kanito. Saanak nga agap-apura, Elaine. Kasta ti nasudi a panagayatko kenka. Makaurayak, agingga a silulukat dayta pusom para kaniak. Agyamanak. Ngem ipanamnamak kenka a saanka a narigat nga ayatan. Kasta ni ayat. No maminsan, agrusing a kasla mula. Mabalin met a malaylay no piliten. Bassit laeng a kanito ti urayen. Masiguradok nga agrusing dayta ibagbagam nga ayat. Saanka kadi a mapan idiay balay da Dave? Amangan no saan pay a sumrek ita ni Jade. Ay, ket inka latta, a, ta kitaem no saan a sumrek. Naimbagan ngatan ti pasientena. Kasano ngay a maammuam no dika met mapan? Inka latta met, a, ta awan met ti aramidem. Ay, diaskay. Agpallailang koma met data sagpaminsan. Asus, no inka met laeng makimarites dita, inka laengen idiay balayda, makatulongka pay. Saanak met a katulong. No inka makimarites, didaka maikkan iti pakitiendam dagiti padam a marites. Naimbag ta immaykayo, Nanang. Kitaenyo bassit dagiti ubbing, ta ipanko ni Dave iti doktor. Adda metten rimmuar a rashes na. Ay, ania pay ngay, anakko? Ipanmo, a. Amangan no ania daytan. Agyamanak, Nanang. Innak pay mangayab iti tricycle a paglugananmi. Ayan kadi dagiti ubbing? Nakaturogda pay laeng. Pakananyonto ida no makariingda. Nakalutoak metten. Ay, wen, anakko. Inka ngaruden mangala iti paglugananyo. No apay met a nairana nga awan ti lumabas a tricycle. Addada siguro idiay paradaan, a. Inka latta idiayen. Ibagam a dagasenyo ti asawam. Ay, ania ngata daytoyen? Di met la maimbaganen. Saanna siguro a kaagasan ti it-itedmo a paragurigor, a. Agmaymaysaka met ditoy, Katrem. Napanan kadi ni Jade? Napan gimmatang iti agas, Nanang. Ay, apay, anakko, ania ti imbaga ti doktor? Nadenggeak kano, Nanang. Ay. Dayta met ti resulta ti laboratory. Ay, naimbag laengen, a, ta inyegnaka ngarud ti asawam ditoy. Ay, nadenggeka met gayam. Wen ngarud, Nanang. Isu met la gayam a nagsakit ti ulo ken ti bagbagik. Ay. Oh, makitam itan ti kinasingpet ken kinadungngo ti asawam. Nanang. Pagpanunotam dayta, anakko. Isu a saanmo koman a lukuen pay ti asawam. Nanang, saan koma pay a dayta ti pagsaritaantayo. Nakapsutak unay. Ay, ala, maturogka ngaruden. Ngem, agpanunotka a naimbag. Saanka koman nga agaramid iti pakasaktan ti asawam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anakko, agpanunotka a naimbag. Saanmo koman a lukuen ti asawam. Nanang, saan koma pay a dayta ti pagsaritaantayo. Nakapsutak. Ala, maturogka ngaruden. Ngem kas nakunakon, agpanunotka a naimbag. Saanmo koman a pagladingiten pay diay asawam. Oy, Nanang. Saankay koman a tumanagari. Maturogakon. Ay. Naturogen ti anakko. Ay, sapay la koma ta agbalbaliw. Tapno di met kaasi diay nakaan-anos nga asawana. Nay, baket, inyawidmo metten ditoy balay dagiti ubbing? Wen a, ta kailiwda kano ti agpasiar ditoy. Kailiwdaka siguro a. Ay, wen gayam, apay ni Jade, napan idiay parlor? Impanna ni Dave idiay ospital. Saan a bumaba ti gurigorna, ken adda nalabbasit iti kudilna. Ne, ne, ne. Apay ngay? Ay, kaano pay a naggurigor? Diak ammo. Kaasi met diay anakta nga agdandanag ken mangas-asikaso iti masakit. Ay na, kaasida a dua a. Masakit ti maysa, ken agbantay met ti maysa. Sapay koma, ta subadan met ni Dave ti kinasingpet ti anakta. Ay, bareng a no makonsensia. Adda ngata konsensia daydiay? Sika met. Adda aya met tao nga awan konsensiana? Amangan no ni Dave daytan. Isu a kasursuronko. Gayyem, kitaek man a nalaing ta rupam. Ni, apay gayyem? Kasta unay ti panangmatmatmo iti rupa. Kitkitaek no nanayonan ti make-up mo. Ngem saan met gayam. Apay a naraniag ita ti rupam, ha? Kasla man pimmintaska unay. Ah? Ay, kunak no ania itayen. Mangrugika man ngatan a mangrabak. Saanak a mangrabrabak. Mayat ita ti aura ti rupam. Kastoy saan no ikkaten ti aniaman a sakit ti nakem. Lipaten dagiti napalabas ket mangabaruanen. Kayatmo a sawen, awanen sakit dita kaunggam? Kasla kastan gayyem, linipatko amin a sakit ti nakemko. Agpayson sa met tay kunada a ti ayat ket makapabagtit no maminsan, makaparagsak, ngem no maminsan met, saem ti itdenna. Pudno ta kunam gayyem, adda agbalin a dakes gapu ken ayat, adda met agbalin a nasayaat gapu ken ayat. Ania kadi ti kayatmo a kanen ta isu ti gatangek? Saanak a mabisin. Awan ti kayatko a kanen. Kasano ngarud a pumigsaka no dika mangan? Manganakto. Kayatko pay ti maturog. Uminumka pay ngarud iti imbaga ti doktor nga inumem tapno saanka a ma-dehydrate. Anusam nga inumen. Baket, agyamanak iti anusmo. Ar-aramidek amin dagitoy gapu ta nasudi ti panagayatko kenka. Pakawanennak koma no saan a nasudi ti impaayko kenka nga ayat. Napakawankan, lakay. Aramidek kadi pay dagitoy no saanka a napakawan? Naggapukan sa met idiay ospital, abalayan. Kumusta ni Dave? Ay, na-dengue kano, abalayan. Isu met la gayam nga adda rashes-na. Apay ngata met a nagdakkel ti tao, ngem abaken ti kagat laeng ti nagbassit a lamok? Awan met ngipenda, awan pay tulangda. Ay, saanko a masungbatan dayta, abalayan. Mabayaganda ngarud idiay ospital a no kasta. Ay, nalabit. Nakapsut ngamin diay anakko. Ken dina kayat ti mangan. Na, apay ngay a dina kayat ti mangan? Nauma kadin iti innapoy? Sige. Panawanka pay, abalayan. Sige. Ta mapanakon dita balay. Sungbatannak metten a, Elaine. Napudno ti panagayatko kenka. Nasudi ti ayat nga idatdatonko kenka. Mamatiak iti datdatonmo nga ayat, George. Madlawko a nasudi ti panagayatmo. No mamatika, apay ngarud a dinak pay la sungbatan? Sungbatankan, George. Agpayso kadi ti nangngegko, Elaine? Pudno. Sapay koma ta dinakto lukuan. Pulos a dikanto lukuan, Elaine. No kayatmo, agkallaysata a dagus tapno mamatika iti idardariragko nga ayat. Kallaysa a dagus? Agurayta pay met, a. Ay-ayatenka unay, Elaine, ket nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Apayen, Manong? Nakitaka a sumungad. Ngem nakangirsika met, sapay agmaymaysaka. Uy, sabalin sa metten a. Maragsakanak, ta sinungbatannak met laengen ni Elaine. Ha? Sinungbatannakan ni Elaine? Ay, kunak la ketdin no ania ti napasamakmo. Ngamin, nakangirsika, ngem awan met kaduam. Uray ania ti ibagbagam dita. Basta, dakamin ken ni Elaine. No kasta, matuloy met laengen diay kayatko nga agbalin nga ipagko. No kayatna la ketdi, agkallaysakami a dagus. Wen a, Manong. Saankayo met nga ubbing tapno itantanyo pay laeng ti kallaysayo. Sigurado, sika ti maid of honor-na. Mapadasak pay ti agabay, sakbay a siak ti agbalin a bride. Awan sa pay met ti nagarem kenka. Dika man? Apay nga awan a kunam? Ket no awan pay im-immay ditoy balay a nagarem kenka? Addanto, a! Nasabatko ni abalayan, Carla. Imbagana a dengue kano ti sakit ni Dave. Ket nalabit a mabayaganda ngarud, a. Idiay ospital, no kasta. Dina kano pay kayaten ti mangan iti innapa, uy. Nauma siguron. Hey, dika man met a bakbaketan. Ania a nauma? Masakit isu a dina kayat ti mangan. Saan a nauma. Kunkunak laeng met, a. Ay, saan a nasayaat a rabak dayta. Ay, nabaket. Panunotem man met dagiti sao a kayatmo nga isawang. Adun ti langanda nga agpadpada. Ay, ngem maimbaganto met laeng a ti manugangta. Ay, ket no kasta ti mapasamak, ay ket nagsayaaten ngay, makatrabahodanton a dua. Maimbagan pay ngata. Di, ay, sus. Dika man agsasao iti kasta. Nangruna no dengdenggen ni abalayan ken ni Jade. Nagdamagak laeng met. Ngem saan a nasayaat ti kasta a saludsodmo. Kayatmo kadi a no sika ti agsakit ket kasta met ti saludsodda kenka, ha? Kayatmo? Mabisinak. Ikkannak koma iti uray ania la ditan a makan, baket. Ha? Mabisinkan? Kayatna a sawen, mayaten ti riknam. Ay, sapay koma. Nabayag bassiten daytoy gurigorko, ket. O, sige ngarud ta mangankan. Bareng pumigsaka. Wen, baket. Ikarigatak tapno maimbaganak. Masikuranak metten ditoy ospital. O, sige, lakay. Manganka ngaruden. Wen, baket. Ala, maykan. Mangantan. Nabsogak pay. Sika a ta dika nangnangan. Ita laeng a mariknam ti bisinmo. Wen, baket. Masapul nga umimbagak tapno makatrabahoak metten. Kaasika met, baket. Apay koma a kaasiak, ket saanak met a masakit? Nakunak ti kasta, gapu ta adun ti sakripisiom para kaniak, baket. Kumusta ngata metten ti manugangta? Ay, di pay ngata naimbagan? Nagawidda koman a no naimbagan. Ay, inka man met makidamag ken ni abalayan no kasanon ni Dave. Apay no sikan ti mapan? Masadutak met a mapan idiay balayda. Ne, ita man pay, saan kadi a tsismis ti paglaingam, a? Ay, depende a no ania ti saritaan. Oh, no tsismis, Naparpartakka pay ngem iti alas 4. Ngem no maipapan iti manugangmo, kasadutmo. Ha? Ay, imbag, ta nakaawidkayon manipud idiay ospital. Immayak a dagus idi nadamagko nga addakayon, anakko. Wen, nanang. Makapasikor idiay ospital. Ay, yaman ken ni Apo, ta naimbagankan. Ay, ket napanan ngay ni Jade? Inawaganda idiay parlor, apaman a nakasangpetkami, nanang. Adu kano ti tao idiay ket. Ala, sapay koma, ta supapakam ti kinaimbag ken kinasingpet ti asawam. Wen, nanang, nakaamirisakon. Saankon a liputan ti asawak. Nasayaat no kasta, anakko. Ay, maikkat met siguron ti suron ni abalayan Berta no makitana a nasayaatkan iti anakna. Ikarik, nanang. Agbalinakon a pagwadan nga ama ken asawa. Nasayaat no kasta. Sumayaat ti panagbiagyo no saanyo a lalaokan iti linuloko ti panagbiagyo. Agkiddawak manen iti pammakawan ken ni Jade, nanang, apaman a sumangpet. Nabannogka kadi, baket? Wen gayam, saan pay met nga insangpet ni nanang dagiti ubbing. Madamdama laeng, addadan. Kayat ngamin dagiti ubbing ti mapan idiay, ta adu ti bayabas iti arubayanda, nanang. Baket? Kayatka a makasarita? Agsarsaritata metten. Adda kadi napateg nga ibagam? Napateg unay ti ibagak kenka. Gapu iti kinasingpetmo, nga uray liniputanka, nakaamirisakon, baket. Gapu iti kinasudi ti panagayatko kenka, isu nga inaramidko ti pagrebbengak. Ikkannak koma pay iti panawenko a mangipakita kenka iti kinapudnok. Agbalbaliwakon, baket. Sika laengen ti ipamaysak iti biagko. Agyamanak unay, lakay. Mercy? Kumustakan? Ha? Ni, Dave? Sika kadi dayta? Uy, apay a nakuttongkan? Kagapgapuk ngamin iti sakit. Karurarko iti ospital. Ita laeng a sumrekak iti trabaho. Ah, kasta kadi. Wen gayam. Kayatko nga ipadamag kenka nga umadanin ti panagkallaysada manongko ken Elaine. Kasta kadi? Idanonmo man ngarud ti panangkablaawko kadakuada? Ha? Kablaawam ida? Saan a nasakit ti nakemmo? Mercy, adda karbengan ni Elaine nga agragsak. Idanonmo metten ti idadawatko iti pammakawanna. Nakullaapan ti panunotko idi, isu a naaramidko daydiay. Dave, pudno kadi ti mangmangngegko kenka? Pudno la unay. Nakaamirisakon idi nagsakitak. Dinak binaybay-an ti asawak. Liniputak. Ngem dinak pulos sinidir. Nasingpet unay ti asawak, Mercy. O, sige. Dumanon ti panangkablaaw ken ti idadawatmo iti pammakawan ken ni Elaine. Adda ibagak kadakayo, Manong, Elaine. Ania daydiay gayam? Iti ipapanko idiay town, nasabatko ni Dave. Imbagak nga umadanin ti kallaysayo. Ket saan a nasaktan. Diak ninamnama a kasdiay ti imbaga ken reaksionna. Ne, ania kadi ti imbaga ken reaksionna a kunam? Kablaawannakayo kano. Ken agkidkiddaw iti pammakawan kenka, Elaine. Kunkunana laeng dayta nga agkiddaw iti pammakawan. Madlawko a napudno iti imbagana. Inaminna a nakullaapan kano ti panunotna. Ngem ita kano ket nakaamirisen, ta nasingpet kano latta ngamin diay asawana. Sipapakawanak kadagiti nakabasol kaniak, no la ket dumawat iti pammakawan. Baket, adtoy ti sueldok. No kayatmo, intayo agpasiar kadagiti ubbing inton bigat. Agpayso? Ay, agurayka man. Nagdakkel met toy inyawatmo a sueldom? Baket, awan naksay iti dayta. Idi, kagudua laeng ti itedko kenka. Dakkel met gayam ti sueldom, lakay. Kua, baket. Wen, agpayso dayta. Gudguduak idi. Ngem ita, dakayo laengen iti annakta ti pakaipaayanna. Agyamanak unay, lakay. Agsipud ta pagwadanka nga asawa, karbengam met a masubadan iti kinasingpet ken nasudi nga ayat. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat da George ken Mercy nga awisen ni Elaine idiay balayda. Adda ngamin panagayat ni George ken ni Elaine. Kabayatanna, inawagan ni Jade ni Elaine. Nagtulagda nga agsarakda iti maysa a restaurant. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mailaw-an? Apay koma a mailaw-anak? Mailaw-anka iti saan nga umno a lalaki. Maymaysa laeng ti kaayan-ayatko. Saanakto a mailaw-an iti kaanoman. Dayta ngarud ti pagsaritaanta ita. Nalpaskan a nailaw-an, adingko. Ah? Ania ti kayatmo a sawen? Asawak ni Dave. Ket adda dua nga annakmi. Ania? Pudno kadi ti ibagbagam? Ti ammok ket baro pay ni Dave. Tapno mamatika, ipakitak kenka ti marriage contract mi. Iruarko manipud iti bagko tapno makitam. Oh, adda ita. Adda asawa ni Dave? Dayta ti pudno, adingko. Siak ti asawana. Siak ti paraasikaso kadagiti annakmi. Gapu ta kanayon a kurang ti it-itedna nga abastomi, kapilitan a simrekak iti trabaho. Kasanon dagiti annakyo? Kapilitan nga impaw-awirko pay ken ni nanangko. Kasta kadi, ladingitek ti napasamak. Diak ammo nga adda asawa ni Dave. Hello, gayyem. Nakaawagka met? Diak ammo ti aramidek ita, gayyem. Nasakit unay ti nakemko. Ha? Ni, ania ti napasamak? Ni Dave, maysa gayam nga impostor. Diak ninamnama a maaramidna ti kastoy kaniak. Ayanmo kadi? Umayak dita ayanmo, ta agsaritata. Ditoy restaurant iti crossing. Umayka koma. O sige, urayennak dita. Ala man ngarud gayyem. Kasapulak ti mangandingay kaniak ita. O sige, agrubbuatakon gayyem. Ne, papanamon, Mercy? Apay a kasla agdardaraska? No kayatmo, sumurotka kaniak. Agsangsangit itay ni Elaine idi immawag. Mapanak kano iti ayanna. Agsangsangit? Ta apay? Addan sa met saanda a nagkinaawatan ken ni Dave. Sige, intan. Kaasi met ti babai nga ay-ayatek. Manong, siguradoka nga ay-ayatem ti gayyemko? Masiguradok, adingko. No saan man ti marikriknana ita iti lalaki nga inayatna, saanto kaniak. Inta ngaruden. Magagaranak no apay nga imbagana nga impostor ni Dave. Kunakon ket, damok pay laeng a makita daydiay a lalaki. Addan panagduaduak. Adda kadi napasamak, gayyem? Apay nga imbagam nga impostor ni Dave? Adda immawag kaniak a babai. Nagsinnarakami ditoy itay. Imbagana nga asawana kano ni Dave. Ania? Saan ngata a ti babai ti impostor? Impakitana kaniak ti marriage contract da. Kasta kadi? Ni kua. Iyam-ammok kenka ti kabsatko, ni George. Elaine, saan a rumbeng a sayangan ti luam kadagiti kasta a klase ti lalaki. Diak ninamnama nga adda gayam asawana. Imbag ta naammuam, ita ta nasapa pay. Nabiitkayo pay met kano, kuna ni Mercy. Sa pay adda out of town date mi koma inton Domingo. Saankan a mapan idiay. Umayka laengen idiay balay. Sika ti kangrunaan a bisitami ken ni Manong. Mabalin kadi a rummuartayo ita kadagiti ubbing? Nalipatam kadin nga adda seminarko? Imbagak ta ita kenkan idi, a. Ha? Seminar kadi a talaga ti papanam? Sapay koma ngarud, ta mayat ti banagen dayta a seminarmo. Talaga a mayat ti banagenna. Naragsak la ketdi daydiay a seminar. Ania kadi nga oras ti ipapanmo? Kalpasan ti pangaldaw. Ken maturogkami idiay. Aglanganka inton Lunes? Saan. Agdiretsokaminton iti opisina. Asino ti kaduam? Ha? Ay, agurayka man. Apay a nagadu a saludsodmo? Dimo met la idi am-ammo, uray ibagak kenka. Innalam metten dayta bagmo, anakko. Pagseminaram kadi? Saanyon nga ammoen, nanang, ta diyo met la ammo. Innak ketdin. Agsinnarakkami iti kaduak a mapan agseminar. Asino aya dayta a kaduam? Nanang, uray ibagak kadakayo, saanyo met la nga am-ammo. Ala, innakon. Ay, mabayagkayo kadi iti papananyo? Saan, nang. Sumrekkami met laeng inton Lunes. Na, adda aya met kasta? Ay, sabalin sa met ti papanam. Ania la ketdin aya ni nanang? Ania koma a sabali? Nakitak met ti manugangmo nga adda awitna a bag. Papananna ngata? Nakitam met gayam. Apay a dimo dinamag? Siak met ti pagdamdamagam. Ne. Ay, kua, adayo ngamin ti ayanko itay. Isu a saanko a nadamag. Maduktalak met laeng no sadino ti papanan ni Dave. Ha? Ket asino ngay ti pagdamagam? Ni Dave? Adu dita ti mabalin a pagdamagan. Sus! Igarawmo man a kunakon ti kinalaingmo a makimarites. Nasken a maammoak no sadino ti papananna. Amangan no saan nga ammo ni Jade ti papananna. Ha? Ay, amangan no sika pay laeng ti makauna a mangammo no papananna. Pagduaduaak no sadino ti papanan ni Dave. Nakita ni tatangmo nga adda bag ni Dave a pimmanaw. Napananna kadi? Diak la ammo no matuloy iti papananna, nanang. Matuloy? Ania ti kayatmo a sawen? Saanko a mabalin nga ibaga kadakayo. Ngem namnamaek a saan a matuloy ti panggepda a papanan. Ania ti kayatmo a sawen? Dika maawatan. No napateg unay kenka ti maysa a tao, aramidem ti rumbeng no makitam a sumiasin ti ay-ayatem. Isu kadi a pimmanaw ta sumiasin a kunam? Namnamaek nga agsubli met laeng, Nanang. Ngem urayentayo no ania ti sumaruno a mapasamak. Burburtiaka a tao. Dimo pay la ket ibaga no papananna ken apay a pimmanaw. Itayak pay laeng ditoy kantin. Ngem awan pay laeng ni Elaine. Ti nasayaat. Awagak man. Dayta. Oh. Hello? Apay nga inawagannak? Sweetheart, ayanmon? Itayak pay laeng ditoy kantin, ngem awanka metten. Diak ninamnama a napeklanka a manloloko, Dave. Ha? Ania kadi ti sasawemon? Dikan agindidi-ammo pay, Dave, a manloloko. Dinakon kasarsarita. Ken dinakon urayen iti ibagbagam nga out of town date. Apayen, sweetheart? Saan kadi a nagtulagantan daytoy a banag? Saan a nasudi ti panagayatmo kaniak. Linokonak. Elaine, ammo ti langit no kasano ti panagayatko kenka. Ammo met ti langit no kasano ti pananglokom kaniak. Elaine, pangngaasim koma. Sweetheart, patuloyenta koma ti date-ta. Dinak koma pagbalinan a kas kenka. A saan a nasudi ti panagayatna. Bye! Hello! Elaine! Ania metten? Ubbaw a namnama. Ragsak koma. Ngem nagbalin pay a liday. Apay, ania ngata aya ti napasamak? Nay, apay a, Dave? Ania ti ar-aramidem dita? Ania dayta nga itsuram? Kaska la ubing a naagawan iti ay-ayam. Ako, apay nga addakayo ditoy, Nang? Ay, diak met ammo no apay nga addaak ditoy. Adda ngamin nakadamagak a nakitadaka kano ditoy nga adda aw-awagam iti cellphone-mo. Idi kuan, kasta kano met ti itsuram. Ha? Apayen? Ay, ti nasayaat, Nanang. Panawandak ketdi. Kayatko ti agmaymaysa. Ket, tay kunkuna ni abalayan a seminarmo? Saan kano a matuloy, Nanang. Seminar laeng a saan a natuloy? Isu ti pagkaskastaam? Ay, unayen. Elaine, imbag ta pinatgam ti awismi nga umayka ditoy balay. Imbag la ketdin, ta saanak pay a napan iti pagsinnarakanmi koma ken ni Dave. Elaine, no pinasakitannaka man ni Dave, bay-am koma a siak ti mangpunas iti dayta a saem. Diak pay kayat a pagsaritaan ni Dave, Manong. Okay, lipatemon. Ngem rumbeng a saanka a paapekto iti napasamak. Tulonganka a manglipat. Nakarikep pay ti pusok maipapan ken ayat. Saanak pay a nakasagana. Makauray ti nasudi a panagayat. Uray kasano kabayag pay dayta. Kasta ti nasudi nga ayat. Diak ammo no makasarakak pay iti nasudi nga ayat. Saan a gapu ta nasaktanka iti damo, ket masaktanka manen iti sumaruno. Kunak man no inka makiseminar a kunam. Apay nga addakan? Ay, malas nga aldaw ita, Nanang. Apay a malas? Awan ti malas nga aldaw. Amin nga aldaw ket inaramid ti Apo. Ti laeng tao ti mangar-aramid iti kunada a malas. Asino ngata aya ti mannakibiang? Dinadaelna ti naragsak koma nga aldawko. Kasano koma ti panangdadaelna iti ragsakmo a kunam? Ay, agawidka ketdin idiay balayyo. Sigurado nga agur-uray idiay ti asawa ken annakyo. Agpalabasak pay iti sumagmamano nga oras ditoy, Nanang. Ania ngamin ti parikut aya? Adda kadi rumbeng a maammuak? Awan, Nanang. Ala, bay-andak pay koma ditoy balayyo. Kayatko ti agmaymaysa. Imbag ta nagsabatta, abalayan. Apay kadi a kasla adda pakariribukan ni Dave? Ay, diak met ngarud maawatan, abalayan. Simmangpet a nakaro ti ladingitna. Diak ammo no apay. Mapanak koma idiay balayda, ta damagek ken ni Jade no apay. Ay, kasta koma met ti aramidek, abalayan. Ay, husto met a nagsabatta ditoy. Kasta kadi. Kayatmo a sawen, idiay balayyo ti nagawidanna, abalayan? Kasta ngarud. Adda pay la idiay balay. Ibabaonko nga agawid idiay balayda. Ngem aguray kano pay. Limpio pay ngata ti utek ti anakmo, abalayan? Ay, diak ammo. Ay, pasensiakan a, abalayan. Ay, intaman ngarud idiay balayda, ta kasaritata ni Jade. Nakaumaykami ken ni abalayan, ta pagdamagandaka no ania ti napasamak kadakayo ken ni Dave, anak. Ayan kadi ni Dave, nanang? Adda idiay balay. Ay, apay ngata a naliday a simmangpet? Nagapakayo kadi? Saankami a nagapa, nanang. Idi nakitak idiay asideg ti opisinada, kasla ubing a naagawan iti ay-ayam. Ay, simmangpet met idiay balay a nakaro ti lidayna. Awan pakainaigak iti kasdi a marikriknana ita. Ngem ammok a napaay ti panggepna a mangi-date iti babai. Ha? Kasano nga ammom? Nangngegko ti saritaanda iti cellphone iti babai nga agsinnarakda kano a mapanda ag-date. Ket ania ti inaramidmo? Napanko kinasarita diay babai, nanang. Imbagak a siak ti asawana, ken addan dua nga annakmi. Ay-ayatem kadi pay la ti asawam, ken ipatpategmo kadi dagiti annakyo? Ha? Ania kadi dayta a saludsodyo, nanang? Anakko, saanka ngata a masaktan no makilalaki ti asawam? Ha? Ni, apay koma a makilalaki, nanang? Kayatko laeng nga ipakaawat kenka, anakko, no kasano ti riknam no makilalaki ti asawam. Ha? Ammokon no apay a nalidayka. Nanang, ania kadin ti sasawenyo? Saanen a masapul nga ibuksilak. Ammok, ammomon ti kayatko a sawen no adda panunotmo. Nakaammoanyo kadi iti dayta? Anakko, awan palimed a dinto lumtaw. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nasudi nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.